Sel korral kutsub Anton kohtingule saate kõige ekstsentrilisema neiu, kelleks pole keegi muu kui tippmodell Liisa. Kas tegemist on tõesti värskete tuttavatega? Või on mõlemal midagi üles tunnistada? Можешь поскромнее сделать? Я вульгарна, да? Ну, я так не сказал. Ja millise šokeeriva pommuudise avaldab Preili arstionule? Uus kirgiküttev romantiline reality Vene poismees. Reede õhtul kell 22:00 ikka kolmes.